Witajcie moi drodzy, dzisiaj taki niedzielny poranek, troszeczkę deszczowy, ale może i dobrze, bo mam okazję przetestować sobie nową kurteczkę właśnie do biegania w deszczu. Dzisiaj około 6 km. Jest dosyć ciepło, kurczę, co mnie trochę zaskoczyło, ale to nic. I na razie też nie pada zbyt intensywnie, więc zdjąłem sobie kaptur, bo było mi dosyć ciepło. Także to tyle w tym odcinku, szorcie. Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, no i trzymajcie się ciepło, hej!